Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Speaker ni benying-ngenying doang leman oneq ni. Paden maraq belung, nggih. Saq batuk, silaq batuk. Ndaq tahan batuk endah. Araqan tebatuk. Lamun tebatuk kene unin dokter, ciri tanden, ie caren awak teno jagaq diqen. Jadi ndaq takut batuk. Wah, bila perlu kecerit peneq tebatuk. Nah, side solah kebasing eno. Apabila kebasing berarti penyakit teno sugul. Ie but suruq bace alhamdulillah. Sunat. Sunat tebace alhamdulillah apabila kebasing acih, alhamdulillah. Ape siq tealhamdulillahan? Tealhamdulillahan, tesyukuran penyakit teno sugul. Riwayat saq kedue, dalam hadis Sunan An-Nasai dijelaskan bahwa kebasing teno mule nyawe nteq sugul laguq burung. Alhamdulillah, kaenlah. Jadi due riwayat tentang ilmu kebasing. Laguq saq pasti tesunatan adalah bace alhamdulillahirabbil alamin. Bu dengan saq bedengah nape neq base, nape neq jawaban? Yarhamukallah. Mudahan terahmati isiq Allah. Nggih. Terus ape teuni jawab malik? Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Mudahan tetep mauq hidayah petunjuk leman Allah kance tekerisaq tepesolah ate angen. Ie menteren eno. Ndaq menteren mancing doang taoq. Ape endah? Jadi batuk unin dokter bahwa caren awak teniki jagaq diriq sengaq eleq dalem eno araq ndin kanggoq. Apabila araq ndin kanggoq, wah tame araq ndin kanggoq, batuk adeq saq sugul. Nah, no lueq nah batuk kongkaq. Nah, taun amalan ilmu nggih. Jadi jangan takut batuk. Kecuali lamun nyeket sembahyang, ndaq sampe batuk laloq. Lamun ndeq tahan batuk, laguq lamun batuk tepiaq-piaq, batal sembahyang. Lamun sengaje, sengaje batuk-batuk padahal ndeqne batuk, nah, batal no. Atau misal, krem. Batal sembahyang lamun tekrem eno. Soal taoq sunat engkrem tatkale nyengke meneq, nyengke merut. Nyengke temeneq, lamun mame sunat merut, lamun nine sunat ngorah-orah. Nah, jadi bede, rajah doang siq agame no. Jadi apabila mame meneq, bawaq lengan orah kadu ranggo time, orah dateng bawaq pas, sineq dateng kecopongan. Ha, ngono. Ie taoq sunat, ie taoq nteq tulung, adeq saq bih sugul peneq teno. Nah, lamun side nine-nine, ibu-ibu saq araq leq bawaq, ndeq de ngurut-urut side, ndah raq turut soal. Laguq ngorah-orah. Ape nteq orah? Kawoq lamun base ite. Mbe kenen kawoq? Leman bawaq poset. Adeng jeg bawaq pas, sineq dateng pintu gerbang. Itu sunnah. No, paran ndeq tajah isiq Nabi ente no, tajah te doang. Ndeq tajah siq Tuan Guru, akan tetapi saq ajah adalah Nabi langsung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa wa asra abdahu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tiang pelungguh hormati, cintai, Lebih khusus Bapak Kepala Desa, Bapak BPD, Bapak Kawil, LKMD, segenap para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, adik-adik, segenap jamaah Masjid Sangupati laki bini yang tiang cintai dan mudahan tiang pelungguh dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jari alhamdulillah wa syukrulillah, wajib te bersyukur tipaq Allah saq ican te umur mauq bedait kance bulan Rajab. Andin ndeq tican umur bedait kance bulan Rajab, ndeq temauq bedait maraq tadah mangkin niki. Laguq syarat sebab saq tican umur, tican sempat mauq bedait malik kance bulan Rajab, ialah sebab temauq bedait, mauq telaksanaan, mauq tengaraan pengajian peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti, sebagai tande tiang pelungguh selapuq saq hadir mangkin adalah dengan-dengan saq sadu, dengan-dengan saq percaye atas peristiwe Isra kance Mi'raj nike. Soal saq aran peristiwe Isra kance Mi'raj nike, semua yang jadi ukurannya iman, keyakinan jari ukuran. Ndin bau teukur, ndin bau tepikiran isiq manusie biase maraq tiang pelungguh san. Nabi tebelah daden, ya ndeq mate Nabi. Itulah sebabnya iman jadi ukuran. Ndin masuk akal tebelah dade ndin kembe-kembe, ndaraq onos, ndaraq napi-napi. Ya, minyak songaq doang kan ini nendah. Atau minyak ape aran nu? Minyak ulah nu. Ape aran gejung? Ah, minyak sawah. Minyak ulah nu saq toaq-toaq, lamun nu ni bije-bije jari bimoli bun taoq minyak. Iye bun taoq minyak bimoli karena girang tebeng siq caleg-calegen. Girang naraq THR langan Bapak Bupati, Wakil Bupati, para dewan, iye bun taoq kenal aran bimoli. Saq minyak jeleng bije jari nin taoq aran minyak jeleng jage endah. Apalagi tain lale neq taoq. Nah, dari itulah bahwa minyak-minyak saq araq leq Lombok pun araq nendah tekolet, ya tulaken maraq bengan malik. Maraq minyak ulah no cerite. Cerite yang tuah coba no ya. Laguq ndeq coba nendah, kembe tecoba nggih. Nah, jadi ceriten kenoh minyak ulah nu dakat bakat pokok, dakat bakat siq ladik, dakat bakat isiq besi. Bareh adal-adal diriq temaliken besambung awak tenu minyak sawaq aranen. Jari ndeq entenem mete oles-oles. Isiq entepiaq siq minyak sawaq no ceriten adalah, ape base dite, maraq model emas lah, sugul langan belung. Ape istilahne no? Pak Kiai, Pak Kiai doang, naq ni girang nyeleng ni. Ape aranne? Ndeq permate ya, ndeq emas. Ape istilah? Ndeq selong, ada ulah selong no ya. Ha, coba sai naoq, coba lamun dait kanggo noleq wah silaq. Hah? Ah, mustike. Nah, itulah dia. Karena bedoe nulah nia Tuaq Mansur no. Bedoe nulah nia. Saq terkenal laeq bedoe ulah kan Papuq Ancah, bedoe ulah kan Papuq Tah, bedoe ulah kan. Laguq nani jam beh ge lain ulah no. Ya. Jadi ulah sawaq itu punya mustike. Biasen mustike no sugul adalah tatkale neq mate, ulah saq peleq-peleq, ya maraq-maraq kebeleq mene lah kebeleq. Maraq-maraq kebeleq enggem, maraq empung, tiaq ndeq man, araq mustike peleq-peleq. Ini ilmunya orang ahli ulah ini. Harus tesadu Pak Odeng. Ndaq ndeq sadu ya. Aja lain-lain tu ahli ente ni. Mungkin Pak Odeng ahli BLT. Ya, silahkan. Kami percaya kepada ahli BLT. Laguq ternyate uning kebedengah tiang, syarat dengan mauq BLT no harus penyakit stroke uning. Araq enem kriteria ciri tanden dengan kanggo mauq kepeng BLT. Saq mauq BLT kandeng kanggo begentiq-gentiq nani. Ie saq mauq leman pertame sampe tutuq, ie wah no. Laguq syarat neno tepeberat. Syarat harus KTP jelas, no kan nganggut Pak Odeng no karena ahlinya. Harus diberi KTP, apa juga itu keterangan miskin dari dinas sosial. Laguq taoq berat neno adalah harus seteruk ni. Jadi pelungguh-lungguh saq ndeq mauq lemaq ndaq sumpaq kadus. Pelungguh-pelungguh saq ndeq mauq ndaq bapak kepale dese jari berelong. Dendeq sumpaq kepale, dendeq sumpaq kadus, syarat leman Jokowi no. Nggih, ndeq leman kepale dese. Syarat adalah harus dengan penyakit berat, maraq seteruk atau kepaq. Harus tekepaq berarti. Ndeq kepaq lemaq uli alhamdulillah base belum. Saq kedue syaratne adalah harus dengan no wah toaq, kah tao lalo mete, kah tao lalo begabah, kah tao lalo nambah. Jadi saq bajang-bajang lemaq uli ndeq kepenggitan jage lemaq. Saq toaq-toaq, saq kurang lebih enem lah gigi, telu atas, telu bawaq. Iye, aget lauq Pak Odeng doang laun saq pasah, nggih. Unik bedengah-dengah tiang. Aran jaq tiang ni kan bilang macem lauq daye timubat lain temirat buye tejelasan-tejelasan siq kepale nah, ye tok bedengah-bedengah nah. Araq isiq ke anu lemaq adeq sangkah tesumpaq kepale dese kance kadus ni. Karena bilang dusun dasan ie doang jari masailah, kadus, kepale dese tesumpaq senaq gare-gare BL. Ndaraq bai syukur nuah tebeng laeq, malik ken mele tebeng. Wah tebeng laeq padahal laguq malik ken mele. Emang begitulah saran manusie wah silaq. Ndat bae paran diriq nuah tebeng bune langsung solah angen onde apah lage langan ketengguq angen lemaq. Ie langan teq tesumpaq dan seterusnya. Nah, jadi kenoh minyak keno langan tepiaq adalah mustike no, mustike ulah, ulah kelaeq beleq, ulah sawaq biase bun mate, lamun wah longkop bembeq, lamun wah longkop mayung, sebungkul baun longkop neno. Apalagi bodi-bodin tiang, hai paling beleq bodin kire-kire ti. Ndaraq beleq rue neno. Oh, gerun paling beleq neno. Hai. Sai saq paling beleq, nah, pesep beleq-beleq awak, baun telongkop, anak enjeq baun longkop siq ulahan. Longkop bareh dalem tian ton, eler bareh. Nah, laun longkop bembeq atau mayung, nah, ngoneq-ngoneq buq sogol, ie tan sogol mustike no cerite. Lembut dia, kayak sutra katanya. Nah, tatkale enteq jeleng minyak, ielah tepoloq bareh no. Laguq ndaraq minyak leq bale semare enteq melite, ndaraq, cume waktu ceritaq tiang. Isiq ahli bagian mustike, mustike ulah. Oh, mbe temauq, oh, lelah tengantih leq kebon, oh, temauq. Oh, araq ulah beleq. Banyak ulah-ulah beleq katanya. Leq ulah leq ane doang nike, leq apa namanya, leq kokoh-kokoh palung nike, lamun teceritaq siq dengan mancing, ya Allah, ndaraq kodeq-kodeq ulah, lamun maraq awak jaq kodeq nun. Kelik-kelik beq ulah nun. Sai saq ndeq sadu silaq nyobaan mancing. Uni cerite pire dengan mancing wah ceritaq bagi-bagian ni kokoh-kokoh palung tie. Bongkot kokoh palung ton, paliq beleq ulah nun. Ulah-ulah sawaq beleq tu. Nah, ternyate araq ulah beleq nggih. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi maknanya nikelah, jari ndat heran minyak papuq baluq tedoang iniq maraq meno, bakat teoles iniq solah malik. Iniq tulak malik awak ten. Apalagi pada diri Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ladik saq tekadu malik ladik surge, tebelah daden, tebesoq ate angen isiq aiq Zam-Zam, selese, maliken maraq bengan. Nuliq diriq Nabi, ladiken leman surge, leq papuq baluq tedoang, leq lombong doang, araq minyak hebat saq maraq baruq ne. Nah, sai saq beri minyak atasan laun ceritaq, alin araq jari modal telaun. Modal tebecerite, kan meno. Jari, وفوق كل ذي علم عليم. Manik Allah Taala leq Quran. Ndat paran dirit hebat, ndat paran dirit atas. Araq atasan malik. Fauqa kulli dzi ilmin, dengan sealim alim, araq aliman malik. Istilah bahasa Indonesia, di atas langit masih naraq lah langit. Ndaq paran nong, ni langit yang daharan ni araq atasan, ada langit pertama, langit kedua, sampai ketujuh, sampai Sidratul Muntaha. Ndaq paran ni langit bututu, tidak, ada langit pertama, di sanalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedait kance Nabi Allah Adam alaihissalam. Datuk moyang Nabi Adam, ie leq langit pertame, penjage, tatkale taek leman Masjidil Aqsa. Berangkat kadu burak, pas leq langit pertame, sai ngantos, sai antih, sai sambut Deside Nabi, datuk moyang Nabi Allah Adam alaihissalam. Ndeq tame akal, ndak bisa. Hanyalah iman. Itulah menyangkut peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di atas langit masih naraq langit. Tiang pelungguh paran dirit kaut, araq kaotan malik. Leq bawon dunia ape paling tegengen? Araq sekene saq paling tegengen, batu. Ape sin kalah batu? Amer. Besi teparan kuat baun kalah batu, ape sin kalah besi? Api. Kalah tisi api. Tunuq, tunuq, tunuq meleleh. Api teparan kaut baun kalahan besi, ape sin kalah api? Hah. Laguq nani andin te pelagaq aiq kance besi kalah. Ndaq ini ndaraq menang, ndaraq kalah, ndaraq menang, pade maraq bengan doang. Tapi ternyata besi teparan hebat, lamun isi aiq saprih kan. Laguq lamun besi lawan api, kalah ternyata besi. Mbe kuatan jari? Oh, aiq kuatan. Apa besi kuatan? Besi teparan kuat, kalah nisi aiq. Aiq teparan kuat, ape sin kalah? Hah? Angin. Ai tumpaq aiq te kan tai si angin bareh. Itulah kata Imam Ar-Dardir namanya. Itu dijelaskan di kitab Ad-Dardir. Api baun kalahan napi, baun kalahan besi. Laguq sayang, masih naraq hebatan kance api, kalah isi aiq. Aiq teparan kaut, kalah ngisi angin seajaq-ajaq. Angin ndeq keras lalo angin, ndeq berue. Laguq tumpah aiq te elen, apa tais sen bare isi angin. Ape kalahan angin kire-kire? Ape sing kalah angin? Nah, ni ndeq tao pengaji sini. Ape sing kalah angin? Tao jawabanne? Andin angin lawan gunung, mbe kan menang kire-kire? Menang gunung din kembe-kembe. Naraq cerite gunung eleh isiq angin. Gunung teparan kuat, kalah siq manusie. Bukti ndeq Mekah berembe kehebat gunung-gunung, masya Allah. Baun beloang isiq. Apa garan ebum-ebum kadun ni. Kalau Mekah itu granit degaran kadun, granat. Jadi di sana itu lamun ngebum menu tender nisi. Tebor nyut tepeloang entan boye-boyen selut liwat tepeloang apa ge tetamaan. Ngempuken bareh tender nene. Menu endah setiap bulan Ramadan, tatkala entek buka, tatkala entek makan, apa namanya, makan sahur atau tahajud, mesti ne ngebum entan cara tu. Dor, laguq sekedar lindur doang. Ye cara Mekah nu. Jadi demen dengan Mekah. Jadi ndeq kadu mercon dengan Mekah laguq bum kadu. Leq gunung, khusus gunung tempatnya. Jadi pakai meriam itu, pakai meriam itu yang maraq becak tuaq janah ruan ke merengkeng di atas kapal. Dijaga dia, kita lihat di TV, di syuting di TV. Nanti pelungguh mungkin kan ada live untuk Saudi Arabia. Coba buyen pas ini buka tu nu. Tesuting di atas gunung dan tepuluk. Terus ngempuk wah, tender nisi. Apa dibuka dah no. Mare papah-papah ne tahajud malik aran tender. Ah, berarti nyaur tuh anu. Ah, ndeq kadu beduk. Ndaraq beduk ketu yang didengah soal kan, jadi lain-lain isi. Nenderan. Nah, lamun te jaq mercon, lalu kan den teratur mercon-mercon tene ya. Coba teratur tanpa ni mercon. Ya, sai saq ahli-ahli mercon teratur pah buku dar. Oh, berarti wah araq. Laguq secara hukum agama neno taoq paling afdol puniq mercon dalem balen julu inaq te. Soal wah ketuan dia nunasan, Pak Tuan Guru, apa hukum tepuniq mercon? Ya, ndeq kembe-kembe dengan muniq, apa masalahan? Cuma tinjot dengan no to masalah kan. Nah, oleh sebab no sekedar te muniq doang ndeq kembe-kembe asal ndaq tinjot dengan. Oleh sebab no taoqn paling afdol puniq mercon adalah dalem balen julu inaq te. Soal ye beng tekepeng, tarunim kan mau nikmati nendah isi inaq. Bagus itu. Ada ye beng dekat. Angkaq berembe age nuen kapok jage, sebeliqan age tebeng. Oh, solah ni tadi coba saq sebeli 50 yuno lemaq jauh ningon. Ngono lah kira-kira. Paden tiang waktu-waktu gempa itu ditanya di Sembalun. Nasa Pak Tuan Guru, napi amalan paling solah tatkala nyengke gempa? Apa jari doa tu ni nangan tu mikir me anu paling amalan paling afdol tatkala gempa adalah pelai. Dia paling afdol. Pepila juga gempa masa te bedoa tu tendet. Nyengken gempa mangkin araq ndak araq sempat te bedoa. Itulah sebabnya amalan paling afdol pelai juk duah. Wer, wah bareh tu duah te bedoa terserah. Ndeq dait soal kira apa mentera paling solah tatkala nyengke gempa. Ya, setau tiang adalah pelai. Kenapa pelai? Karena Bapak Maulana Syekh dulu, Tuan Guru Pancor dulu, teiring siq Tuan Guru Mahmud Yasin di dalam gedeng, dalam sangkok ruang temui. Datanglah boyot lamun bahasa Pancor. Datanglah gempa. Masya Allah, Bapak Maulana Syekh paling julun tu leq lapangan, halaman leh ur pelai. Bapak Maulana Syekh leq duah waton nganjeng, Tuan Guru Mahmud masih di dalam, dia semel pelai. Baru milu pelai. No, kelas ulama dunia doang pelai ternyata amalan. Bu segerah pelungguh meq salehan kira-kira momot leq bale. Oh, araq minyak kita maruni nama Iran, ndak mendak meq enem minyak, mandi siq minyak kembilah perlu. Taker gempa tie unin kan ono. Nah, jadi iyalah kena amalan paling solahan adalah tiang enget ke cerita Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh tatkala terjadi gempa beleq, pelain sugul beliau, pelain sugul beliau. Lamun gambaran orang awam jaq paran ini gempa bu langsung ya Allah, alhamdulillah, wassalatan dat lah. Amalan paling bagus pelai maraq nika. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah, nikalah wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Tiang pelungguh paran diriq araq hebatan malik, sedengan saq alim araq aliman malik. Langit masih naraq langit terus menerus, terus menerus. Langit pertama sabun tembus isiq Deside Nabi, tesambut isiq Nabi Allah Adam alaihissalam. Leq langit kedua bedait tesambut isiq Nabi Allah Isa kanci Nabi Yahya alaihi wassalatu wassalam. Araq berarti langit kedua. Angkaq Isra, angkaq Mi'raj leman Sidratul apa, leman Masjidil Aqsa, bu Mekah be leman kesur kembe. Basen Imam As-Sayuti rahimahullahu taala, karena poros langit, lawang langit, lemanan paling rapet adalah Masjidil Aqsa. Iya basen Imam As-Sayuti rahimahullahu taala di kitab Isra Mi'rajnya beliau. Iyalah sebab Allah Taala manikan Deside Nabi taek tembus untuk langit pertama lengan Masjidil Aqsa, sehingga ia ton paling rapet langan te tembus ojok lawang langit. Kan unin batur gelanggang araq tunggak langit endah. Araq wah lalo juk tunggak langit. Oh, ndeq dengan gelanggang berarti ni. Mbe leman de kire-kire ni. Ndeq wah bedengah no. Ha, tiang wah bedengah, ndeq kuah lalo doang. Nggih. Ceriten araq tunggak langit, laguq ndeq leq gelanggang taoq jatuh bagian ape aran no. Toq siq gerung no. Toq emas-emas no ape aran no. Sekotong. Tame leman goa, ie teparan tunggak langit, goa tunggak langit. Istilah doang jage no. Itulah keyakinan orang sana, tunggak langit tu ni netu. Nggih. Ya, wallahu alam, bisa jadi. Ndeq tao ingkari dengan wah moye ni dengan kan buite sandi wah moye ado segerah nggih. Ndaq teukur ilmu dengan isiq ilmu tite. Ye kah penaoq tite araq dengan cerita lainan bisa jadi. Ndaq tesombongken ado segerah no. Ini lalu kan no. Ndaq gare-gare ndeq naoq, bu ndeq te sadu, ndeq te percaya. Oh, ndeq mantu engkah ilmu taran. Karena maraq manik Allah, "Wa fauqa kulli dzi ilmin alim." Di alik langit, di atas langit masih naraq langit atas, atas. Langit pertama Nabi Allah Adam alaihissalam, langit kedua Nabi Allah Isa Yahya, langit ketelu Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tesambut bedait kance Nabi Allah Yusuf alaihissalam. No, araq atasan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Langit keempat malik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedait kance Nabi Allah Idris alaihissalam. Langit kelima masih naraq langit kelima Nabi Allah Harun, langit keenam Nabi Allah Musa, langit kepitu barulah tesambut bedait kance Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Inoh langit kepitu enggaq nengkah bau Jibril, Mikail iring Deside Nabi. Enggaq nengkah bau Jibril, Mikail iring Nabi hanya sebatas langit kepitu. Atas siq langit pitu jauh ndeq bau, no kelas Jibril ndeq bau. Hanyalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq bau parek, bau bedait langsung kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembus langit kepitu, barulah bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari mbe tan teiring Nabi temangkin gaweq saran Isra kance Mi'raj nike leman pertame. Pertame Deside Nabi napi ritual napi saq pertame tegaweq, tebelah dade, tebersihan ate angen isiq aiq Zam-Zam. Tiang pelungguh ndeq tajah isiq Deside Nabi, bersihan ate angen isiq aiq Zam-Zam, laguq isiq teq sucian bersihan ate angen adalah zikrullah. Saqalatul qalbi zikrullah. Isiq te enget Allah. Aden aten teno enget Allah. Aden eleq aten teno Allah. Ndaqn hasad, ndaqn dengki, ndaqn telu ate, ndaqn riaq, pamer, sombong. Eleq aten teno. Jari isiq te bersihan ate angen adalah tentu zikir. Base molah saq sering tiang sampaikan. Lamun awak atau zahir tebakat isiq najis, kotor zahir isiq neq bersih adalah aiq. Iman tebakat isiq daraq manok, ndeq niniq bersih suci isiq tebacean Yasin 40 kali, ndeq niniq. Atau pelungguh meneq, Pak Odeng meneq, bun bacean saq leman sugul peneq no Quran sebungkul, ndeq niniq suci. Tangkung kiring tebakat siq peneq, bakat siq daraq, bacean zikir 100.000, ndeq niniq suci, ndeq niniq mones. Ape siq neq suci, ape siq neq mones lamun zahir tebakat isiq barang kotor atau najis, enggaq ni siq neq suci mones adalah aiq. Ndeq niniq suci siq Sprite, ndeq niniq suci siq Maison, Ndeq niniq suci siq aiq kenyamen, ndeq niniq suci siq bensin, ndak bisa. Isiq neq suci bersih adalah aiq. Nah, mangkin lamun batin tekotor remong, bakat siq najis saq maraq baruq nike, najis batin, hasad, riaq, pamer, sombong, takabur, ujub, bengaqan diriq, sum'ah, mele tedengah-dengah, tomaq, rakus, godop, milin gedeg-gedeg doang, milin sili-sili kanyan. Napi isiq neq tebersihan najis batin nike? Iyelah saq tebersihan isiq enget Allah. Teberzikir, beristighfar, tunas ampun maap tipaq Deside Allah, iye isiq teq bersihan. Bersihan napi? Atin te saq kotor. Soal saq sombong, ndeqn pakaian te. Saq mele tesanjung, ndeqn bangket. Atin te mele sombong, atin te mele tesanjung. Sesolah-solah tangkung, ndeqn tao tangkung ne sombong, ndeqn tao mele tajum barang mati. Sesolah-solah bale, segaluh-galuh bangket, selueq-lueq kepeng, ndeqn mewah mele kepeng bangket no, mele sombong, mele tajum, mele riaq, ndeqn tao. Laguq selapuqn saq mele adalah ate. Berarti aten te no lah remong. Aten te no lah kotor. Tatkalen aten te kotor, isiq teq sucian, isiq teq bersihan adalah zikrullah, enget Allah, istighfar, tunas ampun maap tipaq Deside Allah. Bace istighfar, astagfirullahalazim. Bacean aten te no, niatan te aten te no isiq te beristighfar. Iyelah care te iring Nabi tebersihan ate. Ndeq niniq bersih aten siq te lalo nambah doang, ndeq niniq. Lain-lain pokokn silaq. Lain-lain. Nah, nike sai ajah Deside Nabi. Nah, Isra, berembe tan teiring Nabi Isra, ya, naqlul aqdami ilal masjidi, melangkahkan kaki menuju ke masjid. Pelungguh dateng jok masjid, berarti pelungguh nyengke Isra mangkin niki. Ndaraq dengan tao iring Nabi Isra tunggang burak, ndaraq tao. Ndaraq dengan tao iring Nabi Isra maraq entan Deside Nabi Isra, ndeq tao. Jari Isra tiang pelungguh jaq maraq niki wah dateng taek tipaq masjid. Manen saq sekali seminggu. Wajib taek masjid sekali seminggu, bilang jelo Jumat. Lamun lime kali sejelo semalem no jaq hukumen fardu kifayah. Mbe kenen fardu kifayah? Maraq sembahyang jenazah. Sembahyang berjamaah atau dateng leq masjid saq lime kali sejelo semalem fardu kifayah. Andene imam kance merbot berjamaah, saq lain bebas teleman sembahyang jemaah, laguq ndeq bebas leman sembahyang no jaq. Jemaah doang bebas. Ndaq salaq atan artian, ndaq salaq terima. Ye kenen fardu kifayah. Itulah pendapat yang paling kuat di mazhab kita, mazhab Syafi'i. Lamun mazhab-mazhab saq lain jaq wajib hukum sembahyang jenazah. Maraq sembahyang Jumat no wah. Mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, lime kali sejelo semalem maraq bejumat hukum wajib. Ye bune leq Mekah Al Mukarramah no pelinggih melamun wah dengan ngebang selapuq empet keos tokon. Sai-sai eleq Mekah, eleq Madinah, kendaitan tokon masih bukaq, bu dengan wah engkah ngebang, due hukuman. Pertame, penjare. Saq kedue, dende 12.000 real, kurang lebih 30 jute. Rajinlah batur berjamaah. Karena mazhabnya seperti itu, diwajibkan untuk sholat berjamaah. Menok jaruen leq TV, leq Masjidil Haram no kan dengan sembahyang berjamaah, jaran polisi bejaga-bejaga. Bareh sembahyang berjamaah nie dengan. Nggih, hanya dia untuk keamanan. Soal sering terjadi jamaah, nggih. Nyengken sembahyang, araq mele mateq Imam Masjidil Haram. Akhirnya ada pengamanan. Ye sebab naraq pengamanan. Yen sembahyang, leq julu, leq mudi araq polisi jagaq ni imam no. Siq lueq dengan wah silaq. Saran lueq silaq, araq solah, araq lenge ate angen. Nggih. Karena Imam Masjidil Haram nike memang ya sebagiannya istilah bahasa ite no adalah orang yang keras pahamnya di Wahabi. Kapirane ulama-ulama. Berelong jarin ulama isiq mbe taq ndeq mele temate. Nggih. Jadi imam-imam di Masjidil Haram kebanyakan dia pahamnya Wahabi. Araq saq ndeq endah, sekeq due laguq nyebo-nyebo tadah. Nah, jadi karena keras dia, maraq pelungguh meli Lombok kuwi no aneh kurang lebih. Kasaran to malik, lamun te masih kene maraq no tain belot no dah, masih bawaq, lamun to jaq kasaran nggih. Nah, itulah sebabnya mau dibunuh, mau dibacok, mau diganggu dia, ialah sebab mengadakan pengamanan di Masjidil Haram. Nah, jadi nikelah sebab di sana polisi-polisi nike jaq bareh mudian sembahyangnya, ndeq langsung sembahyang, laguq mudian. Ye dah selesai sembahyang, nah, bareh dia punya maktab, punya kantor khusus tempatnya solat para polisi-polisi saq bejaga nike. Nike penting yang namanya keamanan. Di kota-kota besar saja nike kalau ada acara-acara mesti ada pengamanan leman pihak polisi. Araq pihak polisi pengamanan. Tiang ngajak yang ngadakan acara-acara besar di sekup kecamatan, ya harus kita lapor ke Pak Polisi. Belian malik, lapor kepada Bapak Kapolres, minta pengawalan. Dia tahu bareh araq menu, araq meni. Itulah sebabnya lebih aman, lebih waspada, adeq naraq pengamanan. Adeq lebih damai, lebih tenang, idap tegawe ibadah, gawe pegawean saq solah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nikelah tan teiring Nabi Isra dateng jok masjid minimal paling kurang sekali seminggu, mana-mana jelo Jumat doang. Lamun saq lime kali sejelo semalam fardu kifayah. Berarti leq sopoq masjid, sopoq gobok, sopoq dusun, sopoq dasan, lamun leq sopoq waktu ndaraq dengan berjamaah, selapuq temerdose nu. Nah, ayo tok bahaya nenu. Ya, makanya silaq, mana-mana merebot kance imam, wah silaq. Bila perlu gaji merebot nu adeq rajin, ye tande te nambah lah te masjid. Ndeq tao merebot, ilah selalu endah dengan, ye kan manganan merebot nu. Mbe waktu nelo nambah dengan. Mbe waktu nelo begabah dengan. Nggih. Kan angkeq malaikat no jari imam tu. Kan angkeq malaikat no jari marbot. Jadi, nike jaq tugas kita semua. Tugas pelungguh-pelungguh yang ada di setiap masjid, yang ada di setiap mukim, untuk perhatikan mana-mana imam kance merebot nike. Atau pelungguh-pelungguh saq lingsir-lingsir silaq masjid, lai dateng. Laguq kan ie kendale, tok saq lingsir-lingsir ni papah saq ndaq ndaraq julu neno bareh bu berembe. Ndaq saling sorong bareh. Ie tok berat neno. Lamun saq sembahyang Zohor, sembahyang Asar gampang. Molah jari imam Zohor Asar, jari ndeq tedengah salaq beloq konteq te. Laguq lamun sembahyang Magrib, Ise, lebih-lebih Subuh jaq beratan sekediq no. Magrib, Ise, ayat kedengahan okat bacaan te bareh. Saran dengan lueq, ane mulen ceketan doang, saq moye main tendang, kance saq main tendang. Kurang paseh no kat bacaan nu ni. Laguq papah nie tesuruq jalah sakit perase malik. Ie taq dengan lueq wah silaq nggih. Ceketan doang saran jari tukang boye, ceketan doang jari makmum. Nah, berat. Zohor, apa namanya, Magrib, Ise, paling beratnya adalah Subuh. Papah daet paet neno tok berat no lamun Subuh no. Daet paet laet nunu begaq seke neno kan. Kurang-kurang ustaz ndeq tapal bareh ini saq lain-lain bareh. Sekali be lain-lain bekonot aneh. Iye, waq jari cerite segobok-gobok bilang tok dengan nambah, bilang tok dengan tokol leq buk. Coba imam ketu jaq lain nunin daet-daet nunin. Perase ke hadaet bejuluan ya paet bejuluan nunin. Padahal secara hukum den kembe-kembe no, ndak akan batal. Allahumma hdina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait. Lompak-lompak, ndak apa-apa, sah tetep. Ndeq pun sah nendah. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Ndeq kunut. Allahu Akbar, langsung sujud, sah sembahyang. Sengaje ndeq sengaje tetep nesah. Laguqan dengan saq jelap begejuh no dengan saq sekediq ilmu. Enggaqan penaoq langan jok tanaq awu keruaq, paran ndeq bau leman sekur. Paran ndeq bau langan Labuan Haji. Aran jaq enggaq penaoq. Itulah yang terjadi biasanya adalah tatkala orang-orang yang terbatas ilmunya. Enggaq pun apal leman laeq ilmu perukunan, Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Bu araq sekala sekecet doang, batal unin paran. Nah, itulah. Tapi ndak apa-apa, bagus itu. Itu fanatik yang bagus. Nggih, ndeq nape salah. Laguq ndaq teparan gara-gara pelungguh nggih ilmu du paran dengan ndeq kunut ndeq sah sembahyang, sah sembahyang. Ndaq gara-gara lain taoq daet, paet, laet, mu paran ndeq sah. Ndeq pun endah sah. Atau mele tegenting siq doe lainan bau, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sah nendah no. Kanggo gaweq te sunnah endah araq. Atau tebaca Allahummaghfir lana wa li walidina bau. Paling konten Allahummaghfirli ya Ghafur. Dua kalimah. Allahumma baca selawat. Rabbana bau, Rabbana zalamna bau, bau doang. Laguq mbe taoq ne tekadu, ulindan papah dengan lueq jari pitenah laun. Ndeq selapuq saq kanggo solah tegaweq leq dengan lueq. Kanggo tindoq kance senine, kanggo sunat. Mau dapat pahala, dapat paha, maraq basen Tuan Guru Anas. Dapat pahala, dapat paha, laguq keruan taoq. Ndaq leq dalem kubur, ndaq leq dalem masjid. Dah kan saran kanggo, ndaq leq dalem jeding, ndaq. Mbe taoq keruan taoq. Nah, meno endah pelungguh nike masalah doe kunut saq lainan tekadu kanggo laguq bagi dengan saq ndeq ndait, wah taoq pe bagian no silaq. Pelungguh saq ndait jaq saq daq solah tekadu. Meno endah apabile ndeq kunut pun endah tetep nesah sembahyang teno, laguq ndaq ie tekadu leq dengan saq wah biase kunut, jari masailah laun. Ie sebab te bentrok, ie sebab te saling salahan, ie sebab te ndeq saling kewaq. Padahal secara hukum ndak ada masalah itu. Cuman perlu kita saling hargai. Masjid Sangupati Mandi bilang sembahyang subuh, kunut, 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 ya silaq kunut. Atau leq sopoq masjid misal ndeq wah kunut, ndeq wah kunut, ya pelungguh kebetulan jari imam, dakat ndeq kunut, ndeq jari masalah. Karena kekompakan, keutuhan ikelah lebih utama. Kamaran nike, nggih. Nah, hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nikelah caren pelungguh sami iring Nabi Isra dateng juk masjid wasilah. Nggih. Ya paling kurang pire baruq sekali seminggu jelo Jumat. Nah, lamun bau lime kali sejelo semalem, alangkah indah mulianya. Laguq sekeq-sekeq ndaraq jari selapuq to nomor dose Pak Kadus seno, saq paling beleq dose ya Kadus. Karena ia jadi pemerintah to dengan no kan. Segerah Tuan Guru jari merdose dengan beh getaon Tuan Guru no nggih. Karena penanggung jawabnya Bapak Kadus, Bapak RT, pelungguh-pelungguh kiai. Nah, iya wah no. Ha, angkaq perhatian kiai, perhatian kadus mati-mati, leq kadus tangkaq nggih. Kadus pelungguh sere kurus doang ni kai lalun mikir ni. Yen tan lamun rate-rate, lamun kadus-kadus masih bajang no kurus-kurus. Lamun kadus satoan jaq mokoh-mokoh. Ape sebab? Aran jaq kadus bajang masih baru ndeqman tao lalo ngakalang. Jujur lalo masih. Lelah tepelau pedayaq siq rakyat. Aneh julu Pak Kadus berembe ni. Aneh julu Pak Kadus ni. Peneng tejari kadus. Laguq lamun nah toaq aja pengalaman. Tao nani julu semendaq telepon Pak, hai misal Pak Kepala Dinas ni. Wah. Aneh julu Pak Kadus, oh, semendaq julu masih keleq Mataram ni. Nah, pengalaman ni dengan. Pengalaman kamu lo. Nah, ibaratna ni lamun ka dengan baruq merariq kance papuq mesti ceketan papuq bedengah. Lamun nganak sekeq, nganak due, ndeqman ceket lalo bedengah no mele nangis doang nganak. Karena pengalaman kurang. Laguq lona papuq jai araq doang tan akalan bain, araq doang unin dede bain, odo bain, tedem bain isiq karena pengalaman. Begitulah kurang lebih Pak Kadus ya. Nah, jadi singkat cerite, jam 4 nike wah, jadi nani care ente iring Nabi te Mi'raj. Tembus langit pertame, tembus langit kedue, sampe kepituq. Uli adin tiang pelungguh, tutuqan pituq kali poteran. Pituq kali bresek. Terus mulai leman kolbi, terus ruhi, sirri, khafi, akhfa, nafsun natik, sampe kullul jasad. Pituq no lah saq tetembus. Pituq no lah saq tutuq. Isiq bacaan, isiq zikir, isiq doanya masing-masing. Lamun wah tutuq saq pituq, insya Allah araq idap terapet kance Allah. Init araq enget tekance Allah. Nabi denah tembus langit saq kepituq, sekeq, due, telu, empat, lime, enem, pituq, baruq bedait kance Allah. Tiang pelungguh jaq mustahil te bedau bedait kance Allah, nabi-nabi saq lain doang ndeqn bau, laguq paling kurang adeq enget Allah. Piran te bau enget Allah? Apabile wah tutuq pituq poteran anu, pituq langit-langit, pituq anggote batin saq araq eleq awak tejari manusie nike. Nah, Deside Nabi malem Isra Mi'raj ngeraosen kance Allah Taala. Berembe tan teiring Nabi uli sembahyang. Hakikat nyeket sembahyang nike kan nyeket ngeraos kance Allah Taala. Lamun secare zahir dengan sembahyang kan ngeraos mesaq ruen. Laguq hakikat nike adalah segale ucapan bacaat nyeket sembahyang tejawab doang siq Neneq. Ibarat pelungguh, contoh pelungguh te ngeraos kance sai misal, papuq te. Te ngeraos kance anak, kance inaq. Inaq, mbe wah melaiq tati? Ha, nani juluq, ape yuk ne bejawab kire-kire? Inaq, mbe toq nasiq, kati toq bait? Ada jawabnya kan? Nah, begitulah kurang lebih gambarannya tatkala pelungguh sembahyang, Allahu Akbar, sampai Assalamualaikum warahmatullah. Selapuq nike araq jawaban, jawaban, jawaban leman Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari, zahir ngeraos mesaq ruen, laguq hakikat nyengken te ngeraos kance Deside Allah Subhanahu wa Taala. Iyelah mi'raj tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, buye bengkah te ngaji Isra, ye engkah te ngaji Mi'raj, mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq tau iring Nabi tegaweq Isra Mi'raj. Leman belah dade, bersihan atin, isiq zikir saq baruq no. Taek ojok masjid, ie jari Isra. Tembus langit sampe kepitun adalah isiq saq pituq latipah no. Ngeraos des kance Deside Allah, tan teiring Nabi adalah melalui sembahyang lime waktu. Nah, sembahyang lime waktu nike enggaq-enggaq perentah Allah saq tebait langsung isiq Deside Nabi. Saq aran sembahyang lime waktu, enggaq-enggaqan perentah Allah, saq awal neno Allah, penutuq endah Allah. Allahu Akbar, Allah awal. Ape penutun? Assalamualaikum warahmatullah. Allah endah akhir. Napi kenen? Tiang pelungguh adalah neneq leman, neneq lain teo uleq. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Neneq piaq, neneq bait, neneq lemaq, neneq lain teo uleq. Nah, mari kita berdoa, berzikir.